Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Аԥсны атәылахьчара аминистр Мираб Кьышьмариа иахьа аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба атәыла арбџьармчқәа рыштаб хада аиҳабыс икандидатура идигалеит аинрал-маиор Васили Лунев. Аԥсны ахада иазгәеиҭеит атәылахьчара алшарақәа рырӷәӷәаразы аусурақәа ишрыцҵахо. Мы продолжим те работы, которые были в предыдущие годы с руководством Министерства обороны, с Генеральным штабом. Надеюсь на то, что вы очень быстро вольётесь в коллектив, и работы, которые проводятся Министерством обороны в части обеспечения безопасности и по взаимодействию с представителями российской военной структуры, которая находится здесь, и непосредственно ваши задачи будут соприкасаться с решением всех тех вопросов, которые стоят по теме усиления этого взаимодействия. Будем развивать и дальше наше стратегическое оборонное сотрудничество. Непростое время нам приходится работать, но мне кажется, что самая главная задача любого министерства обороны — это обеспечение мира. Поэтому вижу вот в этом главную свою задачу. Аԥсны Ахада иахьа убасгьы дидикылеит Гәдоуҭа араион Аҷандара ақыҭан инхо Русҭам Чхьебелиа. Рауль Ҳаџьымба уи иҭабуп ҳәа иеиҳәеит, иҩны азааигәара ииԥшааз археологиатә ҵакы змоу ахьымаҭәақәа аҳәынҭқарра иахьиҭаз азы. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Сынтәа ааԥынраз Русҭам Чхьебелиа иҩны азааигәара аус аниуаз, адгьыл иҵихыз, ахьы иалхыз амаҭәарқәа иҭины ԥарак арҳара дазымхәыцкәа, иаразнак адырра риҭеит аҵарауаа археологцәа. Дара иҟарҵаз алкаақәа рыла Аԥсны аҭоурых азы акырӡа зҵазкуа ԥшаамҭақәан дара, анаҩс аҳәынҭқарратә музеи иаҭан аҵәахразы. Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхахьчареи рминистр ихаҭыԥуаҩ Баҭал Кобахьиеи Русҭам Чхьебелиеи аиқәышаҳаҭра рнапы аҵарҩит археологиаҿы ахә ду змоу аԥшаамҭақәа рыхьчаразы. Иахьа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба дидикылеит Русҭам Чхьебелиа. Ахада иазгәеиҭеит Русҭам Чхьебелиа иҟаиҵаз шҿырԥшыгоу зегьы рзы. Иҭабуп, ахиҳәааит ихымҩаԥгашьа. Гәахәарыла исыдыскылоит иахьатәи ахҭыс. Аҳәынҭқарра аҟны абри аҩыза ахҭыс даара ахҭыс дууп ҳәа сгәы иаанагоит. Зегь раԥхьаӡа ихадароу ҳәа исыԥхьаӡо, аҳәынҭқарра аинтерес аԥхьа иргылан, аҳәынҭқарра аҭоурых аԥхьа иргылан. Абас дахьацныҟәаз даараӡа иҭабуп ҳәа уасҳәоит. Русҭам Чхьебелиа иҳәеит иламыси иаԥсуареи ишилдмыршаз ахьлых ҵәахны анаҩс иҭины аԥара арҳара. Иҭабуп уажә сара ара исҳәои, нас ахә ҳаракны иахьышәшьыз, нас ари ҳазегьы кыр дарбанзаалак, Аԥсны иқәынхоз зегьы нас ируалуп, жәоума ҟасҵеит ҳара са схы. Иҭабуп. Аиԥылара иалахәыз убасгьы Русҭам Чхьебелиа иҭабуп ҳәа иарҳәеит иҟаиҵаз аус азы. Ԥсымцқьала акәымкәаны, ишахәҭоу еиԥш, ԥсуа ҷкәынакы иаҳасаб ала ихымҩаԥганы, иааганы аҳәынҭқарра аҿы абас еиԥш иҭызгоит ҳәа даламгакәан, еиуеиԥшым ауаа ишҟарҵо еиԥш акәымкәан, абас еиԥш иахьааиҵаз иҭабуп ҳәа хымԥада иасҳәауеит. Убри уара ухымҩаԥгашьала иааганы абри аҩыза абырлаш ззырҳәо аԥшаах ҳҳәынҭқарра амузеи аҿы ҳҳәынҭқарра инаганы ируҭеит, рнапы иауркит. Убри ала егьырҭ зегьы идурбеит, абас ала шакәу аҭоурых хәыц-хәыцла, акакала, рыц-рыцла ишеибырҭо. Аиԥылара ахыркәшамҭаз Аԥсны Ахада Русҭам Чхьебелиа аԥареи агәаларшәагатә ҳамҭеи ииҭеит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба идикылеит ашәҟәыҩҩцәа. Аиԥылараҿы иазааҭгылан атәыла аҩныҵҟатәи аҭагылазаашьа. Ҷыдала иазгәаҭан аҳәынҭқарра аҿаԥхьа ишьҭоу уснагӡатәқәа зегьы еилыхҟамҵакәа рызнеира шаҭаху. Ахада иԥылараҿы иҟан ашәҟәыҩҩцәа реидгылеи рассоциациеи рнапхгаҩцәа, алитературатә журналқәа рредакторцәа, апоетцәа. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит ас еиԥш аиԥыларақәа рымҩаԥгара ҳаԥхьаҟагьы ишрыцҵахо. Избанзар, амилаҭ рыԥсҭазаареи рҭоурыхи рҟны аинтеллигенциа ражәа акраҵанакуан еснагь. Ҳа ҳҟны мацара аҳәынҭқарра аҟны ицәгьаны иҟазҭгьы, ухы иқәукрын. Аха ҳакәша-мыкәшагьы аҭагылазаашьа мариаӡам, изыдҳәалоу аекономикатә, афинанстә зҵаарақәа, аха иара ҳа ҳазлацәажәаша ҳаҩныҵҟатәи аҭагылазаашьа. Хәыҷык ҳаицәыхарахеит зегьы. Издыруеит, ибзиаӡаны, аӡәы анахь ҳахәоит, аӡәы арахь ҳахәоит, аполитикатә зҵаарақәа ҟалеит. Абра шәҳацхраа, абри ҳацҟашәҵа ҳәа ззырҳәоз аусқәа рҿы мап аӡәгьы ицәыҳамкӡац. Ианакәызаалакгьы ашәҟәыҩҩцәа, аинтеллигенциа, иарбанзаалак аус аан аԥхьагылаҩцәа ҳәа иԥхьаӡан. Шәа шәакәын ҳара ҳхақәиҭратә мҩа ақәԥараҿы иԥхьагылаҩцәаз. Шәааи, еиҭах хәыҷӡак ҳнагәылаԥшып ҳҭоурых, ҳахәаԥшып иахьатәи ҳамш, уаҵәтәи ҳазхәыцып. Рауль Ҳаџьымба убасгьы иҳәеит Ҭырқәтәылантәи ихынҳәыз ҳџьынџьуаа рыдәқьан иақәлаз шахьыхәхо азакәан инақәыршәаны. Иазгәеиҭеит егьырҭ атәылақәа рҿы инхо аԥсуаа Аԥсны шрыԥсадгьылу ҳара ҳаиԥш, арахь иаауа ҳаҭырла ишрызныҟәатәу, ирхыргахьоу ауадаҩрақәа рҭоурых иазхәыцны. Аинтеллигенциа ахаҭарнакцәа ражәа рҳәозароуп ахҭысқәа зегь рзы ҳәа азгәеиҭеит ахада. Аиԥылара иалахәыз ирҳәеит ас еиԥш аиԥыларақәа лассы-лассы ишымҩаԥгалатәу. Иҭабуп абас жәларык ашәҟәыҩҩцәа ҳаизганы, гәаартыла иҟоу-иану, иаҳзымдыруа информациақәагьы ыҟоуп, статистикак ыҟоуп, ҽак ыҟоуп, урзааҭгылеит. Ҳәарада, ара шәызлацәажәоз азҵаарақәа зегьы, ара иахьа имҩахыҵызгьы, ара иҟамгьы, изымааизгьы, аиҳабацәа аӡәык-ҩыџьак иааирц зҭахыз ыҟан, арҿиаҩ иаҟара згәы иҵхода Аԥсны аԥеиԥш. Ашәҟәыҩҩы абри аводоворот шырҳәо еиԥш, аԥсуаа рпульс есқьынагьы инапы ақәкны икын, ԥыхьагьы уажәыгьы аинтеллигенциа раԥхьа игыланы анышәҳәо, урҭ аинтеллигенциа зегьы абас иааивагыланы еиццаны рус рзыҟамҵозаргьы, урҭ уа рҿахәы зҳәоз ауаа рыман, раԥхьа игылоз ауаа ыҟан, ирҳәозгьы алнадон. Ус анакәха, иахьа ҳара ҳазҵаарақәа, абарҭ иаҳҳәоз зегьы, акакала урҭ зегьы абри ҳара ҳазҵаара ду шәара ицәырыжәгаз аҿы, арҭ зынӡа ихәыҷқәоу зҵаароуп ҳәа срыхәаԥшуеит сара, иаҳҳәап, ани ҳагуп, ауалафахәы ҳамам, агьим, ауалафахәы нас иахьа иҳамоу еилыкаау усуп, аибашьра ашьҭахь, 25 шықәса аибашьра ашьҭахьтәи аҭоурых азы уамак ыҟаӡам, иахьа нас уи иҳамоу азыҳәан ҳаԥсыртәгьы ҳаҟам. Иҭабуп идуӡӡан иахьа аамҭа ахьышәыԥшааз ҳацәажәаразы. Агәахәа дуӡӡа хаҭала исоуит. Амала абри аиԥылара жәаԥхьа иҟалазҭгьы ирацәазар ҟаларын, еибаҳҳәарц иаҳҭахыз иҟаҳҵарц иҟазгьы еиҳазар ҟалап. Рауль Ҳаџьымба аинтеллигенциа рхаҭарнакцәа даҽазныкгьы иргәалаиршәеит ихадоу азҵаарақәа рыҟны аидгылара шаҭаху. Ихадоу ҭыԥк ҳахьазнеиша ҳәа ҳамҳәо, аха дасу иара амҩақәа имоуп. Аха ҳамҩақәа абас ишиашоу аҿынанахар, дунеихаан уи аҭыԥ ахь ҳазнеиӡом. Ҳҽааигәаны, хәыҷы-хәыҷла ҳазааигәахо ҳҿынаҳхар, убри аҭыԥ ааны ҳаицнеиуеит. Иҟоуп азҵаарақәа, зегьы ҳзыҳәан ихадароу, зегьы ҳзыҳәан иаҳзеиԥшу, ҳабжьы еицҳаргаларыми? Уа утәы сыстәы мҳәакәан, зегь ҳааидгылан иаҳҳәартә еиԥш, аҳәынҭқарра аиҳабыра аҟны дыҟоума, даҽаџьара уск даҿума, рызегь абри ҳгәы зыбылуа ҳаналага, ианиҵаҳҵа, агәра шәсыргоит алҵшәақәа шыҟало. Ԥсыхәа ҳамаӡам, уаҳа даҽа знеишьак ыҟаӡам. Атәыла ахадеи аинтеллигенциеи реиԥылараҿы ирылацәажәеит егьырҭ азҵаарақәагьы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь Амҳаџьырқәа рымҩадуаҿы иҟоу адәқьан Через иақәлеит ҳәа зихьчаратә усбарҭақәа русзуҩцәа гәҩарас ирымоу хҩык ауааԥсыра рыԥшааразы ауснагӡатәқәа азгәаҭоуп. Ари ахҭыс аҭыԥ аман ԥхынгәымза 8 рзы. Гәыԥҩык атәым мал ахьычра хықәкыс иҟаҵаны мрагыларатәи ахаа-мыхақәа рыҭирҭа адәқьан Через иақәлеит. Урҭ аҭиҩцәа ршәаны аԥара рымырхырц иалагеит. Ацәгьоуцәа руаӡәы ихала акасса 2000 мааҭ аԥара ҭигеит. Ахадара ззыԥшыз аҟара анырмоу, аҭиҩцәа бџьарла иршәаны еиҳаны ирымырхырц иалагеит. Убри аан ацәгьоуцәа ирҿагылаз адәқьан аԥшәмацәа ааха роуит. Уи аамышьҭахь ақәылаҩцәа бналаны ицеит. Азинхьчаратә усбарҭақәа русзуҩцәа ԥхынгәымза 10 рзы имҩаԥыргаз аоперативтә ԥшаарақәа ирылҵшәаны Аҟәа ақалақь аҿы даанкылан 1982 шықәсазы ииз Дмитри Леонид-иԥа Џьениа. Мышк аԥхьа даанкылан Аҟәа ақалақь аҿы инхоз 1983 шықәсазы ииз Александр Виктор-иԥа Лагәлаа. Иара убас ишьақәыргылоуп ақәылара ҟарҵеит ҳәа ргәы зызҩо даҽа хҩык. Очана Владимир-иԥа Ԥлиа, Иасо Игор-иԥа Занҭариа, Вадим Иури-иԥа Қьецба рыԥшаара иашьҭоуп. Аҟәа ақалақь аӡбарҭа иаднакылаз аӡбамҭала Лагәлааи Џьениеи аанкылоуп. Ԥынгәымза 17 рзы урҭ ахара рыдыԥхьаӡалоуп. Ԥлиеи Занҭариеи Қьецбеи иахьыҟоу аҭыԥ аилкаареи раанкылареи рзы аоперативтә ԥшааратә уснагӡатәқәа рыдыркылоит. Аусҭҵаара мҩаԥнагоит Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵааратә ҟәша. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа изларыцҳауа ала, лыԥшаара иашьҭоуп 1930 шықәса рзы ииз Фениа Виссарион-иԥҳа Сергегиа. Ԥхынгәымза 31 асааҭ 19 рзы лара Гәдоуҭа араион Жәындәрыԥшь ақыҭан аҩны ддәылҵит, уажәраанӡагьы дахнымҳәыц. Аԥҳәызба рыгхашҭра лымоуп, илшәуп аҩнытә халаҭ цәҳәаԥшь, аимаа иаҵәақәа лышьоуп. Аҳәара ҟарҵоит, аӡәыр дибазар, мамзаргьы дахьыҟоу здыруа абарҭ аҭелқәа рахь иасырц: 135, 85, 89, 132, 59, 197, 99. Иахьа Аԥсны аекономика аминистрра иаҵанакуа аинвестициатә маҵзура ахаҭарнакцәа Гәылрыԥшь араион иаҭааит, араион аҿы абизнес аҭагылазаашьеи насгьы аинвестициатә мчхара зеиԥшроуи реилкаара хықәкыс иҟаҵаны. Ас еиԥш ауснагӡатәқәа мҩаԥысуеит Аԥсны егьырҭ араионқәа рҿгьы. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Аԥсны араионқәа Гал, Тҟәарчал аусутә ныҟәарақәа мҩаԥыргахьеит аҳәынҭқарратә инвестициатә маҵзура ахаҭарнакцәа. Аҭыԥантәи аусҭгылаҩцәа рнаплакқәа рҿы ирԥыло ауадаҩрақәа еилыркаарц Гәылрыԥшь араион ахада Аслан Бараҭалиеи дареи аиԥылара мҩаԥыргеит. Аҭыԥантәи ауааԥсыра рҭахрақәа азгәаҭаны, инагӡатәу аинвестициатә программа иақәшәо анаплакқәа алыркааит. Абас ала, Гәылрыԥшь араион аҿы анаплакқәа хәба аинвестициатә маҵзура ацхыраара рнаҭоит. Абра иҟоу администрациа ахадареи ҳареи нас еибаҳәаны, урҭ иалахеит, избан акәзар, нас дара ҿырԥшыгас иаҳгар ҟалоит абри аҭагылазаашьа иҟоу араион аҿы, убри иазгәаҭаны, насгьы абра иаҳбаз, дара аусура аганахьала иҟоу аҭагылазаашьа идҵаны, нас економика министр рахь ҳара нас абри иаҳбаз, ара иаҳҳаз анализ ҳасабла иҟаҵаны, нас азеиԥш егьырҭ араионқәа рҿы иҟоу аҭагылазаашьа алкаа ҟаҵаны уахь ирызнаҳгоит. Аинвестициатә маҵзура ахаҭарнакцәеи ачаӡырҭа Драндатәи Ачабаба анапхгареи еиқәшәеит, араҟа иҟоу ауадаҩрақәа ирылацәажәеит. Зегь раԥхьаӡа иргылан ачаӡырҭа анапхгара излазгәарҭо ала, раалыҵ ахархәара аиурц азы ҳаамҭазтәи атехнологиақәа ирықәшәо амыругақәа рыла еиқәшәазароуп. Абраҟа иазгәаҭатәуп аҭыԥантәи аџьармыкьаҿы Аԥсныҟа иаарго ача еиҳа аԥыжәара шамоу. Ахәаҩцәа азҵаауа иалагеит иԥҟаны апакетқәа ирҭоу ача. Драндатәи ачаӡырҭаҿы ҳазну аамҭазы аус руеит 40-ҩык. Рнаплакы андырҭбаалак ашьҭахь аусутә ҭыԥқәагьы ирыцлоит. Аинвестициақәа ҳамазар ҳҭахуп, атехника, оборудование аганахь ацхыраара ҳҭахуп, амашьына аганахь ацхыраара ҳҭахуп. Ача ԥысҟо, упаковка ҟазҵо уаҩҵас, абри ахаақәа ҟаҳҵарц азы убригьы атехника ҳҭахуп. Убри зегьы еиҿкааны иҳамазар, иҵегьы ҳаиӷьхон. Аҩбатәи анаплакы Кәыдры аӡыхь ахьыҵыҵуа аҭыԥ азааигәара иҿыцу ргылароуп. Араҟа иаадыртраны иҟоуп акаҳуажәырҭеи ачаӡырҭа маҷи. Аргылара иаҿуп Урыстәылатәи аилахәырақәа руак. Иазгәаҭатәуп ари зеимыхреи зеибыҭареи алшо шхыброу. Ас еиԥш ахыбрақәа бизнес знапы алаку ауаа иаархәартә алшара рымоуп. Дениза Гергиаԥҳа, Саида Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Қьецба ихантәаҩрала имҩаԥысит хазы игоу акатегориа иаҵанакуа атәыла ауааԥсыра нхарҭа ҭыԥла реиқәыршәаразы аҳәынҭқарратә хықәкытә программа апроект алацәажәаразы аусутә гәыԥ аилатәара. Апрограмма аус адызулаз алацәажәеит адокумент ирҿыцу апроект. Уи иазԥхьагәанаҭоит зсоциалтә ҭагылазаашьа уадаҩу ауааԥсыра хәҭа-хәҭала нхарҭа ҭыԥла реиқәыршәара алыршара. Адокумент аредакциа ҿыц инақәыршәаны, аҳәынҭқарратә биуџьет аҟны ари акатегориа иаҵанакуа ауааԥсыра аҳәынҭқарратә цхыраара рыҭаразы аԥара арбахоит. Апрограмма анагӡара азгәаҭоуп хышықәса рыҩнаҵҟа. Аха аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ ажәалагала ҟаиҵеит апрограмма апроект мԥсахкәа зҭагылазаашьа уадаҩу аҭаацәарақәа 2018 шықәсазы ацхыраара рырҭарц. Иахьазы аминистрцәа реилазаараҿы ацхыраара зҭаху 150 ҭаацәара инареиҳаны рарзаҳалқәа шьҭоуп ҳәа азгәеиҭеит Асҭамыр Қьецба. Апрограмма апроект аус адулара хыркәшаны уи ахәаԥшразы аҳәынҭқарра ахада иахь инашьҭхоит. Тҟәарчал ақалақь аҿы аиашахаҵаратә уахәама ргылара аԥшьызго агәыԥи, Аԥсны адоуҳатә маҵзуреи, Тҟәарчал араион ахадареи, агәыҳалалратә фонд Ашанеи нанҳәа 4 рзы еицымҩаԥыргоит акциа. Ауахәама ргылара иазку агәыҳалалратә марафон аиҿкааҩцәа ажурналистцәа рзы апресс-конференциа мҩаԥыргеит. Тҟәарчал ақалақь аҿы иргылахоит аиашахаҵаратә уахәама ааӡаб зхызгаз раԥхьатәи аԥсуа Евстафи Аԥсилтәи, иара убас Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан ҳаԥсадгьыл ахьчара зхы ақәызҵаз Тҟәарчалтәи еибашьцәа рыхьӡала. Ақалақь фырхаҵа Тҟәарчал аныҳәарҭа аргыларазы иалхыз аҭыԥ аҿы раԥхьатәи ахаҳә шьҭаҵан 2013 шықәса рзы, убысҟан иргылан аџьаргьы. Зыргылара азгәаҭоу ауахәама архитекторс дамоуп ҳџьынџьуаҩ Гьаргь Баронин. Иара иазгәеиҭеит апроект ашьақәыргылараан Аԥсны иҟоу аиашахаҵаратә уахәамақәа рыргылашьа аԥҟаррақәа ишрықәныҟәоз. Ацқьа, Евстафи Аԥсилтәи ихьӡ ахҵаны ауахәама аргылара, ари гәыҳалалратә усуп ҳәа еицҿакны ирҳәон апресс-конференциа иалахәыз. Дара инаҵшьны иазгәарҭон Тҟәарчал ақалақь аҿы ауахәама ҟалар, уи иабзоураны ақьырсиан динхаҵаҩцәа ишроуа алшара уаҟа инеины ацәашьқәа раркра, Анцәа имҵаныҳәара. Ауахәама аргылара иазкуп нанҳәа 4 рзы Тҟәарчал мҽхакы ҭбаала зымҩаԥгара азгәаҭо амарафон. Уи аиҿкааҩцәа Аԥсны иқәынхо зегь рахь ааԥхьара ҟарҵоит аусмҩаԥгатәқәа рыҽрыладырхәырц. Асабша аҽны Тҟәарчал ақалақь аҿы имҩаԥысуеит агәыҳалалратә марафон, концерт, аныҳәа ныҳәаны иуԥхьаӡартә алшоит. Убра рхы аладырхәуеит даара ирацәаны ашәаҳәацәа, акәашацәа, Аԥсны иқәынхо ажәлар зегьы иааны, напеинҟьарыла мацарала рхы аладырхәны иҳавагыларгьы идуӡӡаны иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Избанзар, ари иазкуп Тҟәарчал ақалақь фырхаҵа агәаныҵәҟьа ақьырсиантә уахәама ду аргылара. Убра нас ԥшӡала Анцәа имчала ахәыҷқәа рнаҭра, аҭаацәа рхеидкылара, адин рхаҵара, агәыргьын рхаҵара, абри зегьы, зегьы, зегь ныҟәнагартә даараӡа ҳақәгәыӷуеит. Агәыҳалалратә фонд «Ашана» ахырхарҭа хада ахәыҷқәа рыцхраара инаҷыданы ауахәама аргылараз еиҿкаау аусмҩаԥгатәқәагьы адгылара рырҭеит. Тҟәарчал ақалақь ауахәама аргылараҿы ҳара ҳфонд ахарџь аизкылараҿы ацхыраара анаҭоит. Ҳара ҳагәра ргеит ари аус дуӡӡаҿы. Амарафон аиҿкаарала ҳара аԥеиԥш бзиа азаԥаҳҵоит абри агәыҳалалратә ус. Ауахәама аргылараҿы зхы алазырхәырц зҭаху рзы иара амарафон аҽны, нанҳәа 4 рзы асааҭ 15 рзы иаартхоит еиуеиԥшым иԥшьоу ахаҿсахьақәа ахьырҭиуа аҭыԥқәа. Исҳәарц сҭахуп, афонд «Ашана» иара аусура хада ахәыҷымазцәа рыцхраара иацәхазӡом. Ахәыҷқәа рзы еизаҳго аԥара урҭ ицоит ахәыҷымазцәа рыцхраарахьы, ахрам аргыларазы еизырго аԥара уи цоит ахрам ргыларахь. Аԥарақәа еилаҳҵаӡом. Абзиара ҟауҵар Анцәа иуԥигалоит, рҳәоит аԥсуаа. Ауахәама аргылара аԥшьызгаз агәыӷра рымоуп, аразра аарԥшны ари аус зыбжьы ақәзырго ауааԥсыра рацәаҩхап ҳәа. Амра Зарандиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә драматә театр аҿы ахәаԥшцәа идырбан Польшатәи адраматург Славомир Мрожек иҩымҭала иқәыргылоу аспектакль «Пешком». Атеатр иаҭааит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Даур Аршба, Аԥсны акультуреи аҭоурыхтә-культуратә ҭынхахьчареи рминистр Ельвира Арсалеиԥҳа. Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа драматә театр аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа рышьҭахь ахәаԥшцәа рзы дырҩегьых ашәқәа аанартит. Нанҳәа мзазы атеатр арепертуар хацнаркит абсурдтә драматургиа ажанр аҿы изныкымкәа зыҽԥызшәахьоу Польшатәи ашәҟәыҩҩы Славомир Мрожек ипиеса «Пешком» ақәыргыламҭа ала. Апиеса аамҭала иаанарԥшуеит Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа анҵәамҭа, аби аԥеи, философиала ихәыцуа аинтеллигенти иԥшәмеи, аруаҩ, аҭакәажә ахәаахәҭҩы, арҵаҩы, амузыкант, аибашьра хлымӡаах иацәаанхаз зегьы еибабоит ҭыԥк аҿы. Дара реицәажәараҿ иааԥшуеит хшыҩлеи хәыцшьалеи реиԥшымзаара. Аибашьра ирзаанагаз агәаҟрақәа шырацәоугьы, ргәалаҟазаара еиӷьхоит уи анҵәамҭазы. Дара азхәыцуеит уаҵәтәи амш, ишәаҳәоит, икәашоит, аха ахәаԥшҩы аҵыхәтәаны еиликаауеит, аибашьра еилгаргьы, дара рыԥсҭазаараҿы акгьы аҽшамԥсахуа, зегь шыҟац ишаанхо. Адраматургиа ахырхарҭа абсурдтә драматургиа ҳәа иашьҭоуп. Даара ҳара иаҳхаҳгаз ҳаибашьра, ҳҭагылазаашьа ақәҿнаҭуеит, убри азоуп изышьҭаҳхыз. Абарҭ аибашьрақәа ирыхҟьаны ауаа мраҭашәарахь ицоит зны, мрагыларахь иаауеит. Ауаҩытәыҩса абри аҩыза ихы зҭаиргылои ҳәа, абри азҵаароуп ҳара ишьҭаҳхыз ҳәа сгәы иаанаго сара убри ауп. Ақәыргыламҭа еиқәыршәоуп бызшәа мариала, аха актиорцәа злацәажәо атемақәа аҵакы ӷәӷәа рымоуп. Апиеса аинтеллектуалтә театр, агротеск, аиумор бзиа избо ахәаԥшцәа ирзырхоуп. Ари аспектакль ҳрепертуар аҟны иалукаауа иҟоуп, избанзар, даараӡа иаҳзааигәоуп аԥсуа ҳмилаҭ, ҳажәлар, избанзар, ари аибашьра иазку атемоуп, аха иара азнеишьа, ацәыргашьа даараӡа иҵауланы абри ахшыҩҵак ду аҵаҵаны иҟаҵоуп. Ауаа иааиуеит ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар, ари уазхәыцуа, уархәыцуеит, ари ҳаԥсҭазаара иаҳа еилуарго уалагоит. Славомир Мрожек ипиеса «Пешком» Аԥсуа драматә театр аҿы иқәиргылеит Валери Ақаҩба. Сынтәа Аԥсуа драматә театр актиорцәа ари апиеса ықәдыргылеит Нальчик ақалақь имҩаԥысуаз атеатралтә фестиваль «Южная сцена» аҿы. Актәи аҭыԥгьы ааннакылеит. Ари аспектакль ҩышықәса уажә аԥхьа иҟаҳҵахьан. Афестиваль ахьгьы иаҳгеит, иара аҿаҵахәы аҳәеит, акы здыруа ахы еиқәнархеит, ахатә амҩа амоуп. Уи ҩышықәса уажә аԥхьа иҟаҳҵеит, аха ԥшьынтә раҟара ара ҳахәмарит. Уаҳа аҭагылазаашьа ус иҟамлеит. Уажәы ҿыцла ҳалагоит. Ақәыргыламҭа иалахәу актиорцәа 20-ҩык инарзынаԥшуеит. Урҭ иреиуоуп еицырдыруа актиорцәа Ҭемураз Чамагәуа, Кьасоу Ҳагба, Адгәыр Малиа. Ахәаԥшцәа ақәыргыламҭа гәахәарыла ирыдыркылеит. Аспектакль ахәаԥшразы атеатр даҭааит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Гәалаҟазара бзиоуп, агәрагьы згоит атеатр иҵегьы еиҳау аусқәа шымҩаԥырго, раԥхьаҟа ишьҭоу даараӡа ирацәоуп. Иахьатәи абри аспектакль иаҳнарбоит аԥсҭазаара иҵегь ишеиҵыҵуа, иара даҽакала ишаало, издыруеит рыпланқәа. Славомир Мрожек ипиесала иқәыргылоу аспектакль «Пешком» Аԥсуа драматә театр арепертуар иалукааша иреиуоуп. Ҳазҭоу амзазы изныкымкәагьы ахәаԥшцәа идырбахоит. Саид Џьарсалиа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәатәи актәи ахәыҷтәы қәыԥштә спортшкол аҿы 15-тәи жәларбжьаратәи ашахмат фестиваль «Аԥсны Open» аҳәаақәа ирҭагӡаны иаатит ашахматтә турнир «Аҟәа Open». Атурнир иалахәуп Аԥсны араионқәа, Урыстәыла ақалақьқәа Москва, Санкт-Петербург, Ростов-на-Дону, Краснодар, Екатеринбург, Магадан, Тула уҳәа рҟынтәи ари аспорт хкы абзиабаҩцәеи апрофессионалцәеи. Зынӡа «Аҟәа Open» рхы аладырхәуеит 100-ҩык инарзынаԥшуа ашахмат асыҩцәа. Атурнир мҩаԥысуеит жәымш рыҩныҵҟа. Аус мҩаԥгатәы аартра рхы аладырхәит Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ актәи ихаҭыԥуаҩ Иури Иасносокерски, Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Леон Кәарҷиа, абҩарҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Рафаель Амԥар, Аԥсны Олимпиатә еилакы ахада Валери Аршба. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа иналаршә-ааларшәны ақәа леиуеит. Уахынла 19-24, ҽынла 25-30 градус рҟынӡа ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 27 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, ҩаԥхьа минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит. Џьаргьы иашәымган.